ひどいな。二度の心とないか。ひどいな。二度の心とないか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 。You crying? 言葉じゃねえだろ。言葉じゃねえだろ。サーターじゃねえだろ。誇れ。サーターアンダギーお前が強い。誇れ。ひどいな。バカ。二度の心とないか。よう、久しぶり。I'm very angry! 違和感。I'm very angry! バカマンボウ弱いもん。しばらく寝てろ、タグ。イタドリヤージ。サトルゴジョー。 관리사나리 나를 두고 어디 간 것이오 마이 베스트 프렌드. Call me the liberty. You want me good? You crying?